channel asibu subscribe taubiba amadi bell icon namba kaubigan Asumna mamay thangdadi Tompok musung jubra samra PARAL UPAL hari mukmadu yorkulam kamarik haiba apik pujiba dasu admak koi galoina rakli PARAL mapurembi sarasabiyo klinging sala damaku nanai kobana sanai bem magdamag maram lekoi pungi mazai be matampasna haibi adu samrat ki makuttigi mullaga tek takai dana pujar play salaming tawi ganido Thoma parawai lani kowa ayapele Nave irai na sonna tensuring tawino madubo Kutta sinna bangni I would say Tazadana kibani Shabina tazaruba doha Nasa Son pang torapada Ayapele ngai Insaway ko'y kamlup sige ano yaor ano sa tamama panglagani panggal sakti tau namapong namak hanggat tuna mani masita ay ko'y nang sabi na wajiba kao amat teso po laroy niyo'y masingbok mutat pumlagani hujiti TAMPHA haybiyadu kamlun toda habzalo kowa miril mitamlana ayba kasi kaya imagi iratamiro ayapang tubali Sarasabi na magi mayagi tau nga mapanggal sisinaduna makoi mamang na leramba PARAL UPAL gi asang mamachugin jaw sing adubu manung mapan paun uba ligligin jaw antho alam yam nangak libadi madugum manung jaw amagi manung da LEIRONG phajin thamlamba du rei aduga atop nung jaw amagi ligligi matawgum manung mapan paun uriba saruk aduda mahausa Majai bema TAMPHA bupokpi maram laikoi pungi mapurel ningthau tensu bagi ten pan kraba saji adumak ngasi phawba leramba sini amuk sui khanghaudana mitna kuppagi manungda majai bema TAMPHA sna busu achau mangan nai manung jaw magi manungda chingchen kirami ngachai makai wakhal taru draba majai bema likli gi nungjaw adugi manung da lairama matam masita da masagi wakhal taraklami